El bruxismo es una hiperreactividad de la musculatura masticatoria normalmente desencadenada por estrés. Es una parafunción muscular, no es un problema dental, aunque sí que es verdad que esta parafunción va a generar problemas a nivel dental, pero no nos olvidemos de que es un problema muscular. Repito, pura hiperreactividad de la musculatura masticatoria. Normalmente los dientes, a lo largo de un día, entre ciertas formas de hablar o sobre todo la masticación, los dientes suelen estar en contacto 20 minutos, media hora, 30 minutos máximo al día. Todo lo que sea por encima de este tiempo lo conocemos como parafunción, es decir, que está fuera de lo normal y puede conllevar a desgaste. Normalmente el bruxismo suele aparecer más por la noche, por eso hay muchas personas que ni se dan cuenta, no tienen recuerdo o que puede ser sencillamente una mentira. No, esto no es así, es un reflejo nocturno. Por eso muchas veces os preguntamos: ¿qué tal te levantas por la mañana? ¿Te levantas con dolor? ¿Te levantas con la boca encajonada? Porque normalmente el bruxista, al rechinar toda la noche, va a tener la sensación de cansancio o incluso dolor muscular, sobre todo en estas zonas de aquí, en la cabeza, en las sienes, incluso en el cuello. Este desgaste, si no se trata en el tiempo, va a producir una cosa que se llama facetas de desgaste. Es decir, vamos a rechinar los dientes tanto que vamos a ir perdiendo dimensión en los dientes. En el caso, por ejemplo, de esta paciente de aquí, nos ha venido porque se le han caído unos empastes tanto aquí como aquí. Podemos observar que la arcada puede dibujarse una línea recta casi perfecta en su arcada. Es una paciente bruxista, es una persona que rechina. Aquí deberíamos ver unas cúspides preciosas y sin embargo vemos una tabla oclusal completamente plana. En el caso del paciente bruxista, cuando viene por reemplazarse unos empastes, no es algo que nosotros aconsejemos, porque todo lo que nosotros podemos colocar con adhesivo y con resina tiene una esperanza de vida muy corta. Si con el propio esmalte no hemos sido capaz de vencer esas fuerzas masticatorias, una resina que siempre va a ser de peor calidad que el propio esmalte también está destinada al fracaso. En este caso, lo mejor para esta paciente es hacer un tallado y un desgaste selectivo del diente, hacer un precioso pilar en el diente remanente que tiene una estructura de soporte maravilloso, y en la estructura remanente colocarle una funda que se llama una corona dental. Con ello vamos a proteger tanto el diente remanente como el diente de arriba, y así devolviéndole una función y una integridad estructural al resto de la boca. Esto también son casos muy avanzados. En los casos en donde vemos un bruxismo en su infancia, vamos a ver síntomas menos marcados, como por ejemplo, volvemos a lo de antes, como cansancio y dolor muscular, incluso sensibilidad en los llamados bicúspides o premolares. Hay muchos pacientes que se levantan y se toman un vaso de agua y creen que tienen unas caries en estas zonas de aquí, y no tenemos caries. Simplemente del bruxismo que tenemos hemos astillado la cara vestibular del diente, y al astillarlo, que al ojo desnudo no estudiado, no se aprecia absolutamente nada, y con ello, al estar astillado, vamos a tener una sensación de hipersensibilidad, que muchas veces la hipersensibilidad y la sensación de caries es indistinguible. Con ello podemos hacer tratamientos con salarios mucho más sencillitos, como recetar una férula de descarga Michigan y recetar pasta de dientes desensibilizantes para las zonas que se han descubierto. Además de esto, vamos a ver también una ligera retracción de las encías, que es algo patognomónico en el bruxismo.